Salam horas madihita saluna adora sota mulai perminggota perjulu mahita martang yang nahom di baga sarwat tabi tamulai ma amin. Tapuji Tuhatah maredde ita sebukede nomor 125 ayat sada 2 doho opat. Niro aita amuji debata ayasiniro anai romoturuhat umbai mual mardomui isur sadari marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon amin. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem jala marulop-ulop mida ibana sudihamu ale akan naholong roha di ibana marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudihamu ale akan namar saroha mida ibana nasailaon las dorohaku dia akan naman doktuahu beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya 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 haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulu padumuhon jolma dohot debata hupuji hami guarmi jala hudok hami mauliati tuho ala ni saluhut nabi nahemi patupahon hanguluan nami saidongani mahami marhite ite ya asini roham asa mak hupikiri hami toktong natinaonmu dohot hama matem asa warsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsyaon nasitong jala asa marroa haulongon hami huut madok mauliati tuho asa olo hami manghiton horo di hamatian ale Tuhan Yesus di homa tama pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinubusmu marhite-hite mudarmu nabadiyai ola nyonro di saliling-liling na amin.
situtu mira Jesus nalulu. Patik ni debata dihita di minggu letare sadarion imana tersurat di patik perjulu sah rodi pasapuluhon tajahama marsikat soring. Patik perjulu au do jahuba di batam ninna di batatta dang jadi marakup au bainonmu di batam. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni di bata yang go soture dalanna ai hona umna do sugut akka na marsineang di guarna. Patik palimahon ikon pasanga pemudo na torasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba de batam diho. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pasiahon unak ko olo makatidak kon hata na setutu maraloh donga jolma. Beha padok ni dibata taringot tu patik na sapului. Atong rak mangidugu kumahita siya Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, say pargugui mahami, mangulahon na barto pati mi. Amen.
tato potima dosata na tuadupan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugo na suatu dosan para siroha mida hami na nadangolon narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi. Saya unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasion nami. Saya ingot mahami hobbar tuasi ni roham dohot dengan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Laos tabigi mabaga-baga ni debata taringot to hasesan di dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana na sutumadda dosa di bahid debata. Asa gabi hati goran di debata hita marhite-hite ibana hasangapon ma di debata na diginjang. Hata ni debata tupu epistel dimbinggon tersurat di Lukas biddu 15 mamuka maisian ayat sada saha rodi ayat pitu. Dungi di pasol hot torop akka si jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tu mangihon hatana. Gabi diha tahun ibana ma upa maut tu nasida. Ia rung dapot sa dia pehomat abarana sian lasni rohana. Hudok matuhamu sumatu sido gombodakan lasni roha di Banua Gijang mida si pardosa sahalak na ulo paubaon rohana asa mida si apu Lucia partigor na sopola paubahon rohana sida ido sahatna
martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak kumaha porsiaw tay songon nahi natidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahitamandok. Au porsia di dibata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan natu mapalangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabigwai sator di porbadia andorak sabubuhan. Ido tuhata natu maun na birnit di pangumuman ni silatus na mati tarpajal lo ibana di hao pinor silang natua tu banuturung ditanom na mula mangulu di are patuluhon na manaik tu surgu la hudul siamun di bata jahoba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pemulak suut tanoon mangumi ala na mangulu doh na mate au porsea di tol di perbadia jalarong sada huria nabadia huria to pandala Kristen akka nabadia do dia sesandi dosa do dia tai namandok mulak mangulu do sugut danghal na mate do dia nguluan na sora suda. Amin. Shalom. Tikting Minggu Letare 27 Maret 2022. Naparjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Letare do topik Minggu sadarion marlas niroha di bagasan Tuhani. Paduahon parhobas sadarion di hari Minggu 27 Maret 2022 boy mata jaha di Tikting. Napatuluhon Tikting namasa naparjolo pertangyangan wilayah di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 20 dohot 20 Maret 2022 songon nasomal patupaon ni huriata do pertangyangan wilayah namaringanan di Garejaon masuk pukul 20 WIB sialani ni sosohon matu sude ruas ni huriata asaria ro madohoti pertangyangani imana didohotan ni wilayah Yerusalem, Judea, Kanaan, Sion, dohot Galilea. Jalan nama hasuhutan pertanyaan ima wilayah Galilea. Ima na didohotan ni wilayah Bethlehem, Efrata, Hermon, Jaitun dohot Nazaret. Jalan nama hasuhutan pertanyaan ima wilayah Hermon. Paduahon sermon parhalado sa resort. Hari Kamis 21 Maret 2022 dipatuh pada sermon perhalado sa resort HKBP Harapan Jaya masuk pukul 20 WIB maringanan di Huria HKBP Harapan Jaya tatanya konma asa mardalan nadinggan tolu dak danak nasorang nah di hari Rabu tanggal 2 Maret 2022
di bahasa-bahasa tuata dosa dadak danak bawa, diamata Bosman Pangaribuan, Inata Rika Sulastri Bor Pajaitan, alamat Pesona Anggrek Harapan Blok B21 nomor 17 wilayah Judea. Hipas dodak danak swaksongoni nang natorasna. Tatanya kon madat danaki asasi bermagodang jala marha habiara tu debata. Paupaton ruas napida. A. Mamuka Minggu Sadario 27 Maret 2022 keluarga Niamata Ferry Fernandes Butar-Butar. Inata Ibu Minarni Boru Simatupang dohot 2 dak danak bawa dohot sada dak danak boru. Alamat Kaplik Bulak Sentul Jalan Alia RT 02 RW 025 wilayah Sion. Pida tu HKBP Babelan Kota, Resort Duta Permai, Distrik Sapulsia Bekasi, Tatanya Kema Nasida Asagabi Ruas Naburju di Huriai. B. Mamuka Minggu Sadarion 27 Maret 2022 keluarga Niamata Frankie Joni Butar-Butar. Inata Lisbeth Boru Purba dohot 2 dak danak bawa. Alamat Kaflik Bulak Sentul nomor 6 wilayah Sion. Pida tu HKBP Johannes Tampu Bolon, Resort Sukadame, Distrik 5 Sumatera Timur, Tatamia Kema Nasida Asagabe Ruas Naburju di Huriai. C. Mamuka Minggu Sadario 27 Maret 2022 keluarga Niamata Bob Broto Butar-Butar. Inata Erna Ria Boru Manurung. Alamat Kaplik Bulak Sentul Jalan Alia nomor 3 wilayah Sion. Pindah tu HKBP Johannes Tampu Bolon, Resort Sukadame, Distrik 4 Sumatera Timur. Tatanya ku Manasida Asagabe Ruas Naburju di Huriai. Parhepengon. Parhepengon ni huriat di mingguon boy mata jaha di tikting. Saldokas ni huria per tanggal 27 Maret 2022. Huria diakoni 215.286.854 rupiah. Pusat ono pulsada juta 510.667 rupiah. Distrik 1.720.000 rupiah. Dana pensiun 8.170.000 rupiah. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transistoria 5.250.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 222.220.720 rupiah. Laos ni sosohon matu sude ruas ni huriatta asa tagarar ma pilihan bulan tabe pilihan permingguan virtual nata patupa di bagasta nang janji iman tabe. Tuhatama nama masuk-masuk parhepengon ni huriatta. Ulang tahun torop ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di mingguan 40 halak. Perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani dibata namandok di Pisalmen Saplonom ayat 10 sada. Sai pabotohonon mudo tuahun dalan hanguluan. Sun malas niroham di adupan ni bohim. Aka hasudungan niroha masa di siamunmu saliling nililingna. Songoni mawarta di minggu tasadarion tuhatta nama masuk-masuk. Mau lihat ya.
Di bagasan las ni roha dohami Tuhan ro marsoba tu adopanmu di bagasan obason ro tu jorom sian bagas nabibe sonang sohari buribo kameli Tuhan ala ni dinggan di basam dot asini roham di bagasan obason Tuhan naeng begion nami masuara melau mama kulingi hami ganup marsada-sada dongani mahami Ali Tuhan marhite padonganion ni todim na badiai asat todimi ma Tuhan napatau hok kami mangatusi makuling maho Tuhan nungarade hami tumangi hocca tangihon mapangiduan nami mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus oloi mapangiduan nami asiroham amin. Sialong madihita amanginang manang di dia pehita maringanan na bigi hata ni hata di bagasan sadarion. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Barita nauli nagabeturpuk jamita di Minggu ta sadarion ima di Minggu letare dibuat dosian pesalmen bidu 32 ayat walu sahat rodi ayat 10 sada. Songonon ma didok disi huparohai jalak hupodai peho taringo tudalan sidalanonmu huiring-iring peho dohot pamereng ni mataku unang tung songon hodahamu manang songon halode nasomaroha dang olo dumonok tuho da pinatuduk ni kokang tung nalado parniahapan ni parjahat alai manang ise na marhaposan tu Jehovah halia konon nado tunasida asini roha marlas ni roha mahamu mida Jehovah jala marolopolop mahamu alea kapartigor jala maredema sudehamu akka parsi hohot marroha ido sahatna. Di guarido minggu ta sadarion ima minggu letare na madok marlas ni roha mahamu. Dangadong rasian hita na pungudison manang di dia hita sai tahalungut todo ngolu na marlas ni roha. Jala manang dia perupani ala nilas ni rohai alai saya dong do dihalunguton rohata asa saya mangulu hita di bagasan lasni roha. Boydo rupani sadahalak marlasni roha molo naik pangkatna. Boydo sadahalak marlasni roha molo boy ibana mendapot perkerejuan. Boydo sada keluarga marlasni roha molo dapat akka pacamotan di tengah-tengah di keluarga. Boydo sada keluarga marlasni roha molo denggan akka parange ni yanakon. Boydo halak marlasni roha ala tabba akka pasu-pasu ni di batang. Ima lasni roha na di portibion jala molo di halak batak molo las rohana molo adong tuluha hagabeon hamuraon hasangapon pitor boydo mabain semangat dingolu ni halak batak molo Jupang ngolu nasongoni di bagasan perdalanan ngoluna alai naing do boto otta akka lasni roha nasongoni holan parsato kinadui sementara holan tinggal di portibiodui dang boy irupani laho mabua kita tujuan ningolu ni halak Kristen jalalaus di bagasan turpukon naong tajahan akiningan si Daud marlas ni roha ibana
Madok mauliate ibana dohot mangolopon dengan bahasa ni debata. Ahado mabain ibana gabe boy marlas ni roha. Ahado mabain motivasi na adong di ngolu ni si Daud. Ubain na jupang las ni roha di ibana. Boy dota ida ima di ayat sada dohot ayat 2. Nama bain las rohani si Daud di bagasan perdalanan ni ngoluna di pangaramotio ni debata ima di do ibana martua mamanang ise naung sinesaan pangalausionna naung dihukupan akadosana martua majolma ia so dijujur Jehovah tu ibana hajahaton jaladang marpalecen todina dibahen. Takas nu taboto ia si Daud ima madabu do ibana tu bagasan dosa. Allah dibuat ibana sian naso denggan di paulolo ibana hagiot ni dagingna. Nama buat si Betseba istri ni si Uwi Agabe istrina. Ditahi disakap direncanahon ibana do sakap na jahat laho mabunuh suami ni si Betseba asa gabe dimiliki ibana si Betseba asa unang diboto halak rupani na rencanana doi na sakap na doi alani dibain ibana ma sadapat perang jala dibain ma dijolo si Uria gabe matema di perperangan berkuasa maibana laho mabuat si Betseba on mana gabe dosa namangi buk-buk di bagasan rohani Raja Daud jala di pahohom ibana doi di pahohom di pasip pola saat rodina sataon dianggap ibana naso adong halak nama boto ulaun na naso suman naso tama dia dopan di debata nama ralot tu hata di debata akhirna dung pero panurirang natan lau paingoton ibana akhirna gabe adong ma di ibana buse kesadaran bahwa nunga maralo HP ibana tu hata ni debata ahana niulani ibana jala selama di pahohom ibana didiamkan ibana dosana diadupan di debata songo dia do pakilalan ibana dang marhasonangan ibana dang adong ketentraman di ibana dang adong lasni roha di ibana bahkan didok boy taidia di ayat 3 dohot ayat 4 didok disi saleleng hu hasipon dosaku reung doholi-holiku dibahen anggukku ganopari aisai didodoni tanganmu doau arian dohot borngin jadi marsik domudarhu songon di hamamasa ni logo niari. Oma perasaan na niadopan ni si Daud di bagasan panggulmiton ni ngoluna. Dangadong ketenangan di jiwa di ibana manang hasonangan ni jiwa di ibana. Alanunga bertentangan tu lomo ni rohani debata. Gabe sai herana reung doholi-holina nang peboy ibana jongjong songoni dengan tegat alai anggo pakilalan ibana songon na reung do pakilalanna habis sumsumna dan margogo jaladang boy ibana dihilala margogo di bagasan nguluna songon
mobil na kehabisan oli rupani. Songoni ma haus kosong. Ido pakilalan na bahkan ido nakiningan arian dohot borngin ibana dang boy ibana sonang nok modong. Ala memang say dihantui pabainan na nasalai ibana di adupan di bagasan nguluna. Bahkan di sini dok makin songon mudar naipe di dok songon marsik songon lugun hari. Berarti dang margala lumpuh pakilalanna, longa pakilalanna, dang nyaman manang dang tenang ngeluna. Alai say busisaon songon namohopan rupani. Molo hita peak di purumata molo dang pakai AC apalagi di mohop nyari ate aka manginang pitor boado hita. Busisao dang boy nok modom. Songoni ma pakilalanna. Ala boa ala nunga didodoni dosai si Daud di bagasan nguluna. Alai dungro panurirang natan paingoton ibana. Dipakai debata panurirang natan paingoton. Gabe adong ma di ibana kesadaran. Akhirna Roma ibana tua dopan di debata. Tumatangis lau mangido tua dopan di debata. Asa anggiat di halupahon debata. Sudiaka pabainanna. Aka ulaun dihapus onna. Dosa nani ulana. Asa anggiat disesa debata. Jujur ibana dia dopan di debata pabotohon akan hurang pabainanna dan dihasipon ibana terus rupani manang dang ditentang ibana dinaro panurirang natan lau paingoton ibana manang dang gabe sogoro hana tu panurirang natan dinaro paingoton asa boy sadar ibana alai dijakon ibana do hata si pasingot na pinasahat ni panurirangi gabe boy adong kesadaran adong perubahan di bagasan nguluna gabe sadar ibana ro mangido tuadupan di bata asa anggiat diampuni disesa sudi dosana. Ala memang debata para siroha do debata jala dang di halomoho debata hama mateni parjahati alai ikon mula donian parjahati tuma di kedalana asa mangolu ibana ala debata ima debata parholong ni roha jala debata na pangolu hodo ibana radedo debata lau majalo halak na sadar di bagasan ketulusan dot kejujuran mengaku segala kesalahan jala debata majalo pengampunan idona hinalason ni si Daud di bagasan terpuk tahun gabe boy ibana dijakon hubungan ni ibana muserap do debata kembali pulih seperti biasa akhirna gabi adong ma di bagasan nguluna kenyamanan ketentraman ala naung diramoti disesa debata saluhut panglasion na dia dopan di debata dang dipaingot-ingot debata hahurangan naibe ima dasar ni ibana manlas ni roha ima dasar ni Daud marlas ni roha dohot madok mauliate tuadupan ni debata ala naung disesa debata hahuranganna ala ni dido ibana di hati dakut ibana ma mertua ma jolma naso dijujur Jahoba tu ibana hajahatonna jaladang marpalecem di bagasan
On manaung ni hilala ala nunga di hilala ibana songo dia ibana na madabu tu bagasan dosa songo dia ibana na tong merdala di dalam lomoni rohana nunga adong perbandingan dohot perbedaan di ibana lau membedakan di bagasan pardalanan ningoluna alani kembali maibana dinaro picang-picang dohot singot-singot dijakon dan dipatakang ibana rohana songon raja tarfonaho lau pangetonau audo raja lomokku dang nin narupani alai siap sedia do ibana menerima singot-singoti asa gabe mangulu ibana asa gabe berubah ibana asa gabe sadar ibana asa gabe tartodi ibana muse mulak manguloi debata di bagasan pardalanan ningoluna jela laus ima nataida muse dung mulak ibana tu debata dung ro ibana tu debata mangidohon pengampunan tu adopan di debata dungi di debata ma tu ibana marjajima debata tu si Daud ima turpuk tahun ama janji di debata tu si Daud dinaolo ibana sadar di kekurangan kelemahanna di dosana naung sinesaan di debata didok di bagasan tupuk tahun nakin huparohai jala hupodai peho taringo tudalan sedalanmu huiring-iring peho dohot pamereng di mataku omma jaji di debata huparohai jala hupodai peho taringot tu sedalanmu berarti debata nama menguasai hadiriona jala ibana tinggil tuhatan di debata jala hatan di debata imana manogu-nogu dohot na mangiri-ngiri mengarahkan tu tujuan nahi nalomohon di debata dan roha-rohana be diulahon alai dalan lomoni rohani debata inama dieahi ibana dung sadar ibana dung dijalo ibana penghapusan dosa nasihat debata gabe olo ibana dipai baru debata madok hutogu-togu huajari hupodai huiring-iring kok berarti ditogu-togu diarahkan bahkan didok nakin ngadisi hubereng peho huramoti peho hupajamot peho asa unang madibil beho tu nasa lomoni roham alai hutogu-togu maho tu dalan lomoni rohaku ingot ma hatakku jalo ma hatakku hatapoda nama panguluhokko asa di dalan lomoni rohani debataho asa dia aturan nihatan di debataho mardalan di pardalanan ningolomu unang mardalan hobar tu kemauan ke dohot lomoni roham aya dong do hala kate naso olo majalo poda ate sai bohape dipasingot dipicang songonon bae nina songonon di leon hatani tuhani alai bohai bae dipatakang rohana dang rade siap ibana lau majalo ido baina didok ibana di ayat sia unang tung songon hoda hamu manang songon halode naso marroha dang olo dumonok tuho da pinatuduk ni kokang unang songon hoda dohot halode molo didok kat itu tujol mas songon hoda berarti naso boy be dikendalikan ya pangalahona dan boy dikendalihon apalagi molo songon tu sada paropuan di dok rupani ai songo koda dohonian ni narupani nunga macai pangalaho naso dingkan ya dok nunga maralo pangalaho ni pangalaho songon hoda ala binatang nabui liar doon jalan nasai menedaki doon alani takas do si Daud paingoton unang ma songon hoda binatang dua hoda dohot haludi
naso maroh. Naso boy membedakan yang baik dan yang buruk. Alai molo songon halak na maroha, naung pinaluan di debata, naung ngiasian di debata, songon ibana, dipaingoton ibana, marhite turpukon, asa unang adong be akan songoni, alai ikon radema, lau majalo, picang-picang dot singot-singot, unang saya manutun tulomona, jala unang saya dipatakkan rohana di bagasan nguluna, alai ikon siap ibana menerima pamudayon pangajarion di bagasan hatani di bata, gabe boy maibana malua, jala ido na pinaingot ni si Daud manang si David di bagasan turpukon, asa unang songon hoda pangalaho parangi ni halak naung niasian ni dipata, naung pinaluan ni dipata, alai naing ma toktong marpanguluyon di hata picang-picang nama boan tu hadengganon tu lomo di rohani dipata, jalalaus ido nang dipaingoton nang di ayat 10 tung lado parnihapan ni halak perjahat alai manang ise namar haparusan tu Jehovah halia konona do tunasida asini roha. Jadi adong dua pangalaho di patuduhon si Daud di bagasan turpukon, ima halak parjahat ima nakiningan nasu olo majalo pudai, ya nasu olo majalo pangajarion marhite hata ni debata manang nasu olo majalo hata si pasingot di bagasan nguruna na menentang na mangabat di bagasan rohana ima halak parjahat. So dia mangulun halak parjahat di patorang ibana di som di dok halak parjahat dang marhasonangan tung nalado parniahapan ni halak parjahat lan parniahapan ni halak parjahat songo dia lan godang do parniahapan ni halak parjahat parniahapan ni dang boy menyenangkan hatinya rohana pikiran dang adong damai sejahtera ketenangan di bagasan nguluna alai ngulu ni parjahati godang do akahasusaan nania dopan di halak parjahat naso olo manangihon pamodayon di bagasan hata ni debata ingot godang do aka ulaon naso hinalomoni debata jala gudang do aka hasusaan naikon diadupi akan naso olo manangihon suara ni debata naso manangihon pamudayon picang-picang naso olo berubah saya toktong di halacon ibana pangalaho ni hadirion na saya itoktong di ihuton ibana alani di dok lado akan dia dopan nasida berarti dang adong hasonangan manang ketenangan alai di dok songo dia dong ngolu di halak na marhabiaran tu debata Jehovah ngolu di halak na saya tok marhaposan tu debata Jehovah na tok mengandalkan debata di bagasan ngoluna di dok nakiningan di si ikon haliak onon ni debata tu ibana asini roha di pasahat debata asini roha di linggomi debata asini roha di ibana di leo debata akan dengan bahasa di ibana asa di son buasa di patorang si David ngolu ni parjahat dohot ngolu ni nama kabiari debata asa adong menentukan setiap halak nama BG hatani debata asa dipilit dia do si pilitonna nama ngoloi parjahat manang hagiot ni daging na do mana hagiot ni portibion do manang mangoloi debata Jehovah manang marhaposan tu debata Jehovah molo halakna mangoloi parjahat manang hagiot ni rohana
didok di sinunga takas didok lando parsorion naikon adupanna akan hacit naswadong ketentraman alai halak namar haposan halak nama nabonar di adupan di debata namar habiaran tu adupan di debata nasai marhaudukon tu lomoni rohani debata toktong do ibana diiring-iring debata nangpe diperhadapun ibana tu sada situasi kondisi nama cai berat di bagasan pardalanan ninguluna alai dang gabe maheu manang madate ibana alai gabe margogo do ibana toktong alaniaha ala debata dibaen haporusanna dohot haposanna debata pargogo nasu hatu dosani nagabe mengendalikan nguluna gabe toktong ibana bersemangat margogo nangpe diperhadapkan tu situasi kondisi nama cai berat di bagasan nguluna de hatani debata nagabe menyemangati ibana margogoihon ibana gabe toktong hiras las rohana di bagasan pardalanan di nguluna di Portibion jala ido nanido namuse di ayat 10 sada marlas ni roha mahamu bidan Jehovah jala marolopolop mahamu alea kapartigor jala marede masudehamu akka parsi hohot maroha diadopan di debata nama nangihon hatan di debata manang na mengandalkan debata di bagasan nguluna nama kaposi dohot nama nangihon pangajarion marhite hatan di debata di bagasan nguluna tetap do dang dipasobu debata alai diiring-iring debata doi jala diarahkan debata ido ubaina didok di pesalmen sarasoplusi ayat 105 hatamido sulu-sulu ni patu jala hati urun di dalaku jadi saya toktong maibana merdala di dalam lomoni rohani debata ditogu-togu debata ibana tu lomoni rohani debata jala ima na pinaingoton ni turpuk sadarion tu hita ahama na si hala conota songon hala Kriste kita songon akan ang tinobus ni mudar itu hata Tuhan Yesus Kristus kita nunga jonok naeng marningot panaonon pakokopon itu hata Tuhan Yesus jala kita masuk tu minggu-minggu pasion perenungan di asini roha di depata di naung roh depata maka holong hita marhite Tuhan Yesus Kristus roh tu Portibion gabe dosa ibana naso tumada dosa gabe malua hita gabe panean hita gabe dijakon hita gabe anakna dipai baru hita marhite-hite panubusion ni mudar ni anak nai arga hita ditobus jala toktong hita ditogu-togu dipaingot asa toktong hita manahan saliling di Portibion manahan hita di akka situasi kondisi nata adopi asa toktong kita merdala di dalam lomoni rohani debata unang merdala di dalam lomoni rohata asa boy hita sahat tu inganan naung pinaradena jala ima tanggung jawab ta songon hala Kristen ikon berjuang kita saliling di luas debata hita mangulu di Portibion pai maro pajowon natu hita pai maro harorona lao mangalap pita umpamana alai dilema kesempatan di hita lau memperjuangkan pakka persiota ganup saliling di Portibion asa toktong hita merdala di dalam lomoni rohani di bata jala asa saitangi hita di pangajarion di pamodaion di bagasan hatani di bata asa toktong taeahi hatani di bata di bagasan panglumitun di nguluta nalaho manopang dohot lau mengajari manugu-nugu hita tu dalan lomoni rohani di bata asalam tugu kita di bagasan haporsiaon jala marpakirimun na mangulu dinaringgas sita manangihon suarani di bata jala ima nanaing si paingot na asa unang ma tapatakang rohata alai radema hita majalo pangajarion panugun-ugun di bagasan hatani di bata asa anggiat sahat kita tuhanguluan na pinaradin itu hata Tuhan Yesus Kristus asa marhamonangak kita saliling di Portibion jala tuhata matoktong todinai matoktong namar gugoihon dohot namadonga di hita asa bui hita mampu mangulahon lomo ni rohani di bata jala bui hita toktong marhamonangan
saliling di Portibion. Jala topik ni pingguta sadarion marlas ni rohama di bagasan Tuhani. Jadi holong ni rohani di bata di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di bagasan Tuhan Yesus nong makokopita ima nata halason nong disesa dosata jalan nong biay kita gabi anakna alani toktong mahita tugu marhaporsian saliling di Portibion asa buhita muse sahat Tuhan uluan na pinaradena ima di surgo hasonangane Tuhat tama na mamasu-masu ita salukutna. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata manami muliati maruhan nami di ho di panugunukun dot pengajarionmu di ham marhiti hatam na padiai di pengalaman hidup nasi nuraton ni Daud marhiti turpuk sadarion asanggiat hami piali Tuhan terbuka jala jujur hami di hadapanmu laho mangido akka hasesani dosa nami Tuho molo tung ano akka hahurangan nami di depanmu Tuhan tung unang paingoti-ngoti asa unang gabi ya kasih pangabat dia kapas-pasum nanayang si pasahatonmu Tuhami tiroi mahami Tuhan marhite todim to di purpadia imana margukuy hok kami Tuhan asa mampu kami laho manangihon pangajarion jala radeh kami lao buanon mutu dalan lomu ni rohan urupi mahameli Tuhan jala patau kami saluhutna pasu-pasu mang saluhut ruasmu Tuhan sadarion nang tumangyon hatam jala homa toktong na mangalehon lasni roha dihami ala lasni roha na sempurna ima molo toktong hami Tuhan mian di bagasakko angguaka lasni roha na di Portibion dang hoti ali Tuhan alai molo lasni roha alani barita naulim alani hatam ido mabuak kami sahatu surga hasonangan na pinaradim atong parkukui mahami Tuhan jala patau ganupari asa toktong hupai baru hami roha nami mangului ho saliling di Portibion sapakyon muhami Tuhan gabi ula-ulam mapuan barita nauli tuakan humalia kami asa nasidapi Tuhan toktong lao mangului ho Tuhan di bata manami nang di bagasan tikion dia karuas muna di bagasan parsahiton na subuhi na sida Tuhan ro lau mamuji pasangapan kuarmu say homa toktong na pangaleon hahipason di nasida hotoktong na pangaleon penghiburan nang dia karuas muna di bagasan sitaon asa toktong berpengharapan na mangulu na sida dari Tuhan di nguluna si kanupari Tuhan di bata manami homa toktong nama jekehami pasu-pasus Tuhan saluhutna aka ulau ni salut ruasmu manang ape Tuhan nani ulan nasida nahi nalomohonmu Tuhan dalanmu mai manabay aka pasu-pasu tu saluhut ruasmu jala homa toktong nang mamasu-masu pamareta nami toktong manugu-nugu nasida mengarahkan kami laho mangulahon kalomuni roham Tuhan di bataman nami toktong ma jagai kami, linggumi kami Tuhan gaduk marsada-sada. Tuhan nang dinalo mulak ruas musian bagas ceromot Tuhan. Homa na mga ramoti nasida sahat tu bagasan nasida bi asa di bagasan lasni roha nasida sadarion rapokko. Ima pangiduan nami Tuhan. Saya tangihon ma pangiduan nami mangasahon guarnia na Tuhan Yesus Kristus. Olo ima pangiduan nami hobar tulomu ni roham. Amin. Marede mahita laos tapasahap ma peliata. Biru
tangnyakon mapeliat taon tua dopan di debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut silehon adenggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hutus di jolom, pasu-pasu may dalaramoti, asa huparhasia kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite te todim, asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita, di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasaur honma damena tu toditabe. Kami parhalado HKBP Harapan Jaya na melayani di Bagasan Obason, madop mauliate jala selamat hari Minggu ma dihita saluhutna, Tuhan Yesus memberkati.